Aduh, Mas Mosa satu lagu ya. Tenang, masih cek sound. Masih cek sound kita. Cek sound. Ayo, Minum, ayo minum. Bang, tarik lagi, Bang. Minum, aus, aus, aus. Juki. Juki. Oh, Wangi. Juki tadinya lo CS gue same-same bawa ojek, ojek, ojek. Juki lain sekarang udah jadi biduan, sering dipanggil orang yang hajatan. Juki jadi rebutan cewek sekelurahan, Juki yang untuk gue yang sialan. Juki si Juki Juki, kok pagi-pagi lagi ngintipin pacar gue mandi. Gare-gare si Juki, gue jadi emosi, walau setengah mati campur keki. Lucunya pacar gue, malaikat cantolye, buat emang bener kale buaye. Juki anak ketake, buaye kampung gue, banyak cewek-cewek tergile-gile. Udah main tuh. Maning kimpe Juki. Muke lo kayak tempe. Eh, nggak boleh menghina. Hah? Kita sebagai manusia nggak boleh menghina. Oke. Mulainya ngapain? Mulainya ngapain? Nyipok. Gue yang please. Bah, ini live streaming ya? Ya Allah, bini gue nonton nggak ya? Udah, deh cukup ya. Ini lagu kalau terusin sampai subuh nih, sampai sahur, sampai imsak. Oke, lagu berikutnya saya akan membawakan lagu dari gurunya.